Fel cenedl, rydym yn defnyddio tua 12 miliwn tunnell o bapur bob blwyddyn. Mae ailgylchu papur a cherdyn yn gostwng defnydd ynni a eco-2 ac yn ailgyfeirio gwastraff papur o safleoedd tirlenwi lle mae'n pydru ac yn cynhyrchu nwyon tŷ gwydr niweidiol. Mae milynau papur yn cynhyrchu amrywiaeth o bapurau o ddeunydd ailgylchu gwahanol. I ddechrau'r broses ailgylchu, caiff y papur a'r cerdyn eu casglu, ei didoli a'i graddio. Yn y felyn bapur, caiff y papur a'r cerdyn ei mathru mewn tanc, sy'n cynnwys dŵr a rhai cymegau sy'n gwahanu'r ffibrau. Caiff ei hidlo mwyn gwaredu clipiau papur a darnau eraill, ac yna caiff ei lanhau trwy gael ei droelli mewn cynhwysydd siap côn. Ychwanegir gweithredwyr lliwio os oes angen, ac yna caiff y cymysgedd mathredig, 99% ohono'n ddŵr ac 1% yn ffibr, ei bwmpio ar y peiriant papur. Caiff ei chwistrellu ar rwyd sy'n symud yn gyflym mwyn ffurfio'r lliain ac sy'n gwaredu'r rhan fwyaf o'r dŵr. Yna caiff y papur ei wasgu mwyn gwaredu mwy o ddŵr cyn cael ei wthio trwy gyfres o roleri mawr wedi'i cynhesu tan fod y papur yn cyrraedd o lefelau lleithder a thrwch cywir. Wedyn caiff ei rolio ar roliau enfawr. Yna caiff yr holiau mawr ei rhannu i riliau llai, eu pecynnu a'i storio tan ei bod yn cael ei prosesu ymhellach, a'i trawsnewid yn bapurau newyddion, blychau cardfwrdd, papur ysgrifennu neu roliau papur tŷ bach. I gael mwy o wybodaeth am y broses ailgylchu, ewch i www.ailgylchu-gymru.org.uk.